Untuk soal nomor A20, diketahui taraf intensitas untuk satu mobil atau 1M adalah 45 desibel. Taraf intensitas untuk satu bus atau 1B adalah 70 desibel. Kemudian N2M atau banyak mobil yang kedua adalah 1000. Kemudian banyak klakson bus yang kedua adalah 100. Yang ditanyakan adalah perbandingan antara TI2M dengan TI2B. Untuk TI2M atau untuk taraf intensitas 1000 klakson adalah TI1M ditambah 10 dikali logaritma N. Kita masukkan nilai TI1M nya menjadi 45 ditambah 10 dikali logaritma 1000. Logaritma 1000 nilainya adalah 3, sehingga 10 kali 3 nilainya 30 ditambah 45 hasilnya adalah 75 desibel. Untuk TI2B nilainya adalah TI1B ditambah 10 logaritma N. Kita masukkan nilainya menjadi 70 ditambah 10 dikali logaritma 100. Nilai logaritma 100 adalah 2 dikali 10 nilainya 20 ditambah 70 nilainya 90 desibel. Nah, untuk perbandingannya kita masukkan saja menjadi 75 berbanding 90. Nilainya adalah 5 berbanding 6. Jawabannya ada pada bagian C.